Takulandirani kuno mabenastudio lero tabwera ndi mlendo wina pa program athu ya mabena exclusive interview. Iyi ndi program okhayo yomwe timabweretsa anthu aluso losiyanasiyana, takhala tikubweretsa zibusa, oyimba, opanga zisudzo komanso anthu ochita zosiyanasiyana pano pa mabenastudio. Cholinga chomwe timapangira zimenezi nkuti anthuwa amakhala ndi history yomwe inuyo foti mumakhala kuti simungakwanitse kuti mukhoza wafikira kuti mwafunsefunso, koma ife timakhala ngati kuti okutumikirani kuti tifunse mafunso mwadziwe komanso muphunzire kuti afike pomwe afika apa anachokera kuti ende anayenda motani. So lero takubweretsani mlendo wina wamkulu kwambiri, legend amene kuti munamukhala mudapoza kuti mkulu amene alipo, koma iye ndi tifeyo mabenastudio through management yathu takapeza kuti tamupeza munthu ameneyu kuti mpaka tikhale naye pa program imeneyi. Munthu ameneyu ndi Sale Nyundo. Achikulira I think ndapanga pronounce bwino ya ndi mene ndi Sale Nyundo. Ayambira mati Sale Nyundo koma ndi Sale Nyundo mwachula mwa mphamvu ndipo ndi mene amachulira. Takulandirani pano pa mabenastudio. Tathokoza. Cholinga cha ife timafuna kuti anthu noti kudziweni komanso anthu kunjakwa kudziweni komanso mwenda motani komanso zinthu zomwe anthu angaphunzire mwayo ndi zotani. Ndiye cholinga chenicheni cha program ino. Ayi tathokoza kwambiri. Moti niyo simundidziwa? Inu ife timakudziwani mukumva ife tili ang'ono timakalimitsa kumunda kwa kumudzi kwathu unalankola athu mana amabwera kuno kuchoni amabwera ndi TV yazima TV zicha ndeti makalima kumunda mizere 10 kuti tikaonere nyimbo za anthu ngati ndele lero tikamakhala kuti tikukumana nanu maso ndi maso chonchi ndi chisomo chachikulu. Aifeso ndi chisomo kwambiri kuti tizipezeka tili panopo kumana ndi anthu amene mbuyo mwa nyimbo tinkangokuonani pa TV. Zonati Munthu atanena atafunsa kuti Sale Nyundo ndi ndani mukhoza mwankha motani. Sale Nyundo ndi munthu wamba ngati munthu wina aliyense komanso anangokhala ndi mwayi woti anthu ambiri anamudziwa. Sale Nyundo anabadwira kuti kapena khoza kuti kwawo ndi kuti? Ine ndinabadwira ku Queen Elizabeth Central Hospital. Okay. Ku Blantyre. Okay. Koma kulira ndakulira kundilande. Okay. Kwa Chinsewu. Okay. Mayanga anali amachokera ku Mulanje. Bambo anga amachokera ku Balaka. Tingane kuti Balaka koma tingane ku Machinga chifukwa ndi kwa Palula. Okay, kwa Palula. Okay. Nthawi imene nayi Machinga koma I think panopo ndi Balaka. Ndi Balaka. Ndi munthu nesini mwazi kuti paja anthu amene kuti munthu amakhala kwa mayaka kana kwa bambo ayo. Ine I think ndi kwathu Nkundilandi. Kwanu Nkundilandi. Koma madalanda amene anali ku madalanda anali ku Balaka ku Lisungwe kwa Chris. Mayanga anali amachokera kwa Nkhonya ku Mulanje. Koma mwina ma holiday matopita so ku Balaka akumuzi konse kuili mapita. Ndi ku Balaka mati mwezi wacha? Kwa Palula. Kwa Palula. Ora anthu kwa Palula kumanoto ya mbale wathu. Palula nditu tikamfika kwa Palula kuti kuli chali cha Roma timakhota ngati pita ku Msunjo wa Lisungwe. Kwa Lisungwe. Ndi kumene ndi komwe munachoke. Ndituti. Sale Nyundo anabadwa anthu angati mbanja mwawo? Mbanja mwathu ana 7. Okay, nokukhala namba chani? Ine wa number 3. Akazi alipo angati amuna angati? Akazi analipo 3 amuna 4. Okay. Koma na sister amene napondana na ine anatisiya koma napano tsala 6. Nde kuti apopo asikana awiri anyamata 4. Anyamata 4. Okay, so makolo nthomwe mumabadwa makolo amapanga zotani? Mwati munabadwa mu Ndilande? Inabadwa ku Blantyre. Okay, mwakulira ku kudakulira Kundilande. Koma no makolo anali wenda inde fa bambo anga anali bank anali accountant. Okay. Wa commercial bank in time ine. Nje moyo wako nalo uri munapa mwakala amasunta sifa apita huko mayanga anali secretary wa ku press corporation ine nali press group time ine ma company amene ambiri nali press agriculture koma iwo nali press corporation ine mayanga ni ma press group once kusonza kuti ndoti momwe mukunenera mu ndio sonza kuti moyo nthu unali wofewa to ya baba simuna kuti makula moyo ovutika kudzina mosabisa kunena kuti hayi moyo wa kubana wanga kuchichepere kwanga kufika kukulu hayi sikuti ndagulira ati moti mpaka na kupanikizika ndikatene ndinama. Okay, so Sale Nyundo school anapita nayo parali mota? Sale Nyundo anafuza mpaka na form 4 mpaka na anapanga za ma courses ya timati AITAA. Munthu ne ndinkafuna kukhala zomapanga za pilot ngati ma air hostess and
zinthu zimenezo so napanga ujeni pro timati chani maphunziro amenewo komano china chake chimandiuzabe kuti ine izizi zinongona kupangira kuti poti umakhala malingaliro kuti andifuna ndipange ichi then along the way napeza kuti nangoti ine izizi I don't think kuti because of the komanso also tinaza kumana ndi while I was doing zimenezo zinaza kumana ndi kuti time ineyo makolo amene namba mwale ndi mayanga so both my parents and amali komana namba mwale komana zinandipanga affect kwambiri kuti akuti kuti bambanga ndi mene moyo makhalira bingo ndi anali ndi mayanga bwino zimakhala zokhanga ndi mamvera isoni fa makhala amalingaliro kwambiri fa anati nalipo 7 so responsibility yawo imaoneka kuti akupanikizika unaona so after zinandipanga so affect kunkhani mende basi nangona I think munthu ne ndimapanga concentrate ke nangona yeah ningozisiya komano the reason chimene namba ndasira kwa my passion timati zimene ndikukumana nazo in family I wanted to ndiziyankhule munjira ina yake the only way imene inalipo pa time ineyo was to express myself using music okay because akuza ndiso time ineyo nanisakuzwa kuimba gitara za music so kulibeko muri mukupanga za schools basi ndikupanga za school komanso gitara yonso muna ndikumalingaliro ndiphunzire koma ndisakuzwa kena kale konse Bernard Nyundo ndi ndani dzina langa lonse ndi Bernard Pofela Salambula Sale Nyundo dzina laita lolo silingakwani rupa mina mandipatsa dzina I think anandipatsa agogo anga meaning amaya wa abambo anga dzina langa anandipatsa kubwana nati ndikhale dzina langa Pofela Salambula Nyundo la Bernard ndabwera ifoti makolo anga anali achikatolika okay la kuchali kuchali after kubalizira nanda awu yakhale Bernard komanso kubwera kusale fati Pofela Salambula monati Salambula ndi dzina lake ali kwambiri komanso akana kuti sala ndizimveka lachikasi sale usozoti sale ndi shortcut ya Salambula oh now I get it okay jabwino okay so momwe kunenera mu life yanu sonzoti ndimwe mwayendera ndimwe kaliza school mwapanga so mafuna ndifuse fuzo lokhudza za mpingo kuti mpingo mumapemphe mpingo wanje ndi manali kuti munali makolo anali family anali achikatolika ine kukula kwanga kumafika size oti kula after school I was a Catholic so Catholic panopa mumapemphe Catholic fori panopa ndikuona kuti ndimwe muli ndi dread ndo chimizi ndi rasta basi apapo ndi pakhapovuta fanisi kunguyang'ana niniyo ndi kugazogaza kuti mapemphera kwa apostoli koma ife chomwe timadzoja kuti aliyense amene ndi dread ndo ndi rasta man ndo amapita church ya makhala pamenepo popanga kumalizisa pamene simunafunsa kuti kodi zimayenda bwanji kunena za ulendo wa chipembedzo yanga spirituality teneniyo mchingerezi ineyo nakulira ku Catholic koma nonkukula panali zina ndi zina zimene ndimaziona mukulu mwangamo ndi muzimu mwanga kuti I think apapa pena pake sizikulongoso then napanga shift kala kumaka pemphera ndi Pentecostal church okay kuchoka no ku Catholic kupita no ku Pentecostal church mapemphera ku dingo Capital Baptist ndili kumene ujako sikuti nasiya kuti kupita church komabe as spiritual mandela I think chipembezochi ine ndichimvesese mumene ndingachimvesere ine kuti chimayenda bwanji so mulungu wanga ineyo ndi mulungu wanga timazwana zochita komanso ndimene yakuti ineyo pandekhala ngati imene tilimu ine ndi challenge omwe ndi challenge ineyo challenge ineyo ndi challenge okay so zoti for the Bible imene kuti mpingo ndi munthu ndi mpingo chifukwa iyi ndi nkhani ya uzimu si yakuthupi so mzimu wako ndi imene makhala kuti kupembeza inthu so ineyo ndi challenge so sungatenge challenge nkakalowa nacho challenge mewe unomwe ndisokoneza so pano mutata kuti afuna zoti Nyundo amapita church yanji mukhozo mwanka kuti chani ine ndakulira kuti Kristu okay so I understand kuti Christianity imayenda bwanji komanso kuyenda ku Christianity ndinazapeza kuti ndacheza ndi anthu amene ifaji ndimayimba reggae ndikucheza ndi anthu a reggae amakhandi maganizo antundu wina timati conscious nawo imauza zina unaona ambiri amakhulupirira kuti barasta amakhulupirira kuti
kupembeza through Haile Selassie. Haile Selassie anali lineage ochokera mu banja la King Solomon. And izozo ndizoona. So ineni manena kuti I don't think kuti Haile Selassie ngati kuti ndi mulungu. It's like ngati umwe timapange ngati Kristo timati Yesu Kristo kwa Islamu amatenga ngati Muhammad is like ngati kodzera before anasanafika kwa mulungu wako. Komano mukaona sesa muzipembezo zonsezi tonse timakhala kuti tulunjika kumodzi koma timakhala njira imene aliso asankha kuti adusira akafika. Wina adutsira yonje koma tonse timakhala tupita point imodzi. Pali mulungu mwambako. Therefore so ngasimuna ndiyankhe kuti cheche omwe mapita panopa mukati Sunday kuti mupita cha pena mukakhala mari. Inene mapemphera tsuna lilonse. Mapemphera tsuna lilonse. Simapita ku church kwina kuli konse paka live pano. So kuyanga fuso kwanga ngoti simapita church kwina kuli konse. So anthu ife tikamakuonerani tikamaona tichanyanja timaona ngati munthu ndoti ndi wachira amari Rastafarian. Ine Rastafari kuti muna simunapemphere kukuja ni ku church ya Rasta. Ndimapita ifa munthu ndi munthu moza amene ndimati ndikaona chinthu ndimafuna nditachiphunzira mwa ineyo osati ndichite kuuzidwa ndi anthu. Yes. So ndapita kumene ndimaona kuti chikhalidwe chawo the way amene anthu amakhalira ine chinandigwira mtima. And kunena chilunga muona mosa bisa mawo ma Rastas ndi anthu amene amakhala ndi life ya mtendere and ndi yachitsogolo choncho. Amadziwa chimene akupanga, amadziwa chimene akufuna, amadziwa chimene amukupembedza. Komanso chikondi. So lifestyle ya marasta ndi mene napanga ine adopt. Kwa muda kuli mwapeza vena vempe wachi lasta simu ngadutsepo ya mungodutsa. Ndikhoza glow. Olokola khadala ndiwa kuti ndiwa kuchisilamu ndekalo waso. Ifuna ngisanga ngati ndi tonse tuganiza kuti timapemphera Mulungu mmodzi palibe chifukwa chonika nikuti pa nditeni. Ndikhoza glow chachenera kuso. Glow akapemphera Mulungu. Okay, so history yanu ya zokhuza zina za banja. Sali Nyundo ndiwo kwatira pakati pano pali ndi ana ngati. In all along I've kept my private life private. I know it's fine. You know, ngati ndakufuza nifuso kuona ndifuso simufuna kumuli yange. Sifuna kuyankha koma I've kept my private life private because anthu amene Sali Nyundo amudziwa ndoimba uchali paseje sono munthu ndi munthu muwiri mmodzi ndi bambo wa kunyumba ndi mchimwene wa anthu ankolo mwaona amene ndi munthu wina. Sali Nyundo ndi wina so akakhala paseje amene ndi munthu winaso. Ndi I don't know kuti panopo mucheza ndi munthu uti. Tucheza for now uyu woimba siti namufike panopo kucheza kai ndi wa kunyumba. Yes. Ndimpake kumfusa kuti sukulu adapanga mota ni forma zoti uyu singamfuse uyu sirimfusa uyu ndimafusa kumwe timfuse oyimba yo pa stage. Pano bado fusa uyu wa kunyumbayo. Wa kunyumbayo munthu amene yo is a family man. Analipo ngati panopo analipo awiri oka. Ndiye muchita ulesi. Isulesi. Ilo sinanga for ndishima kuona kuti ndino nthawi pakanthawi ndithu timambeza mwana muziro zata kuli 6. Anakhala alipo 6 kapena 7 sibwezi tikuoneka mmene tikuonekera panopo kapena bwina tili panopo. Chifukwa kunena zoona anthu ukakhala kuti munthu ndi woimba zochita kuimba anthu amaganiza kwambiri bwezi mwina panopo mwina ndi ana mwina 50 ndipo zinakatha kutheka. Koma pali aliyense amakhala ndi moyo umene amakhala nawo kuti ine ndifuna ndikhale pamene pano. Oti anthu tadzo Sali Nyundo ndi munthu oti ali ndi family yake ali ndi anaso is happy married. Happy married yo. Let's keep it for the night. Ngani za chikondi zibe formula. Ngakhale King Solomon sana dziwe chisisi cha nzimayi. Koma anapezotana ndi nzimayi ambiri. Mwaona so. Chabwino. Pamenepo tinali oti tikumudzi wakayi Sali Nyundo ngati background yake. So tufuna tipiteke ku break pang'ono tikhala tikubweranso mukatha kuonera kuti tidziwe zoti zoimbazi foti chomwe tambweretsera kuno kwambiri kuku nali kongodutsirako chomwe tambweretsera kuno nkufuna tidziwe zokhuza za career yake yokhuza zoimba. Takhala ndipo mpataonanizi tikupezaniso after this. Takulandaniso kachiwiri komwe tikupitirira kucheza ndi mlendo wathu Sali Nyundo. Pati yomba timafuna timudziwe chifukwa choti munthu uyu ali ndi mbali ziwiri pali oyimba ndi pali munthu
kuti asanafike oyimba anali munthu lero mafuna tidziwe kaye kuti asanafike koyimbako uku life yake inaenda motani fo singangothamanga straight kufika koyimbako tisanandziwe kuti munthu ndi ndani foti munayenanso mkhokhoti kuna muli ndi mafunso ambiri ndi timapanga zimenezo pano tofuna timudziwe nokuti kodi sale Nyundo zinambika bwanji zoyimbazi achikulire takulandira mchigawo chachiwiri tathokoza zikoma kwambiri zoyimbazi zinambika bwanji. Okay, zoyimbazi I think zinambika ntangomaliza kumene my form 4 okay mpaka nthawi ndithu chama 1993 yeah. Okay, so tabwerera kunyumba like I said kuti nthawi kuti makolo tameneyo it's atangomwalira kumene mayanga makhani bambanga yeah. So zoyimbazi zinamba takhala tsiku yake kundilande kwathu pali mtengo wa mango peno kwathu kunyumbako pali mtengo nena khapa mambo phe nkumaona zimene zikuchitika tifani nyumba kwathu ili mbali mwanse kumaona zikuchitika mbali mwanse mucha kumaona anthu alanta ndepa nadusa mtalamina wake amakonda kumwa mowa ndena ndika gitara kake ka nsambo ziwiri nana pala atadusa anandipeza ntakhamene pachapo ndeka anakuwa kuti kodi kamwenewe ukutani pamene pungu sungabwere kuno uzamvera nyimbo ndenda kuti atabwera nyimbo zakhale pati pano ndili pano anabwera anaimba kumaimba nyimbo za nde chinandipasa chidwi nchoti gitara inali mastings awiri koma mina maimbira iye ndalayo zimamveka zoti zinandipasa chidwi koma nthawi imene nalisa kuzwa gitara kuimba gitara musa iveneso za maganizo oyimba zisanabwereso moto akumabwera komano zizo makha kuti mantha kuti sanangakuzwa kuimba gitara ine kukhamisa mana kuti sindingakhala uyimba opanda kuzwa chida cha uyimba mwana okay then nali mundipuze chida so after kumona ndalama ine amadusa ndithu ndenthazo akamadusa amaima mwana anga ali kuti ndimwimbire nyimbo imodzi basa adusa kenako ndenada kodi munthu ne I think ndikena kupuzira gitara komena amene anali ndi gitara anali uncle anga amene anali achimwene wa mayanga yogula ku shop ichi acoustic gitara anali nayo kukanjeza tsiku yake ntapita nafusa gitara ichaliwa ayi banji ili ndifumbi mangu khala nje ndenda nditenge imene ndi katundu wa nyumba nali mukesi mwake katundu wa nyumba ine ndaiwere kukwanisa munthu bwino nango awandi uncle anga ndi achimwene wa mayanga ndija kuti ndi cha nyumba dikira ndikai anachoka apa anapita kumene anapita kwene nasanze imene natenga chino inapanga nango chosa mu gitara yo kusia box yo anthu kumona ngati box je guy azona imene cha nyumba ndime chocho koma gitara ngati momwe yachokamo mulipo yachokamo anatenga ntakafika nyumba nauza ine gitara ndatenga utenga bwanji gitara chinthu anakapeza nyumba gitara cha mwibe nauza gitara ndatenga ndifuna ndikuisa chinthu ndifuna ndipo tenga gitara mkati mwa gitara munali kabuku kama kodi kanali kama page kandi 20 ndiye munali makodi mimi mcha ndiye ndatenga ndikabuku kumwe kuti no muzitha kudziwa zoti music yenda ine naziphunzitsa ndekha kuimba gitara ifa kabuku kamene ko munebe munthu nasoda uri anga pange kunene kwanga nkholelero uri nankuja palibe amene anga nkhole kuti ali unamphusa gitara kutsogolo kumene after kudziwa gitara kumene kuti mwina anthu aluso odziwa gitarawo anali Eric Pariana amene amandiuza kuti apapa utamatere gitara maimba ndi kungondiphuza kuti maendedwe kuti iziveka bwino ungokuza ngati ma key point yake koma nokuphunzira gitara naziphuza ndekha ndi nazinanditengera mwina miyezi iwiri yokha. So ndala amene amabwera pa nyumbayo mukamakha kuti mumacheza naye mutapeza gitara simuna yankhula nayenso kuti munakuphunzitseni kuti gitara imayenda mota chodabwisa njo kuti ndala amene after mpeza gitara anasowa ndala ndi madaba kuti ndala janapita ku samadusaso pakomo ndi nazamva kuti anapita ku muzi kwawo kaya anali kaya wakucholo ku midima uko ndata anapita ku muzi kwawo kuchakazi nakhala bwanji nayenso amakonda mowa ndezi ana basi sana oneke simuna kumane nayenso anankhanga rino ndi ngelo amene adangobwera kuzango kuikira maganizo kuti inutu I think ndiwe munthu oyipa maitanidwe ano ali apa ori simuna kumaneso mpaka pa munthu amene okay so after vene pompo mwino zima khanga rino kaje nika interest kaja kaoyimba kakupitana apa ndipo zinapeza kuti nyimbo after kuphuza gitara nyimbo imene naimba kuphuza gitara inali ya makoda atatu nimakumbukira ndi anaimbaso ndi overtone chimombo nyimbo imene yo amati usiku sindikugona inali makoda atatu ine kuimba nyimbo yoti ikuveka mwene anali makoda atatu amene ndimatha kuimba makoda atatu amene kena basi azimthawi kumapita kunali ka advert kamene anapanga asangala
amati mitengo ili pasavula yeah ili pasa Ili inali yokuza zachilengedwe inandika akosika kagita kakosi nyimbo yacho ili imene naimba ineyo inali imeneyo alipeta imeneyo kumene kanali kunali kuyamba kwa chani kuyamba nokuimba kuyamba nokuti kuimba nyimbo magitara icho ndimatha kuimba gitara mouse kotani nyimbo iyi munaigwisa ntchito magitara simunalowa studio munangogwisa ntchito gitara kokhako basi gitara kuti ndiphunzire kumaimba gitara ndi mawu zinali nyimbo zimenezo zimene naimba kuti okay so after pamene papano ngati zaka zimene munaotenga kuti munamwalo mwembano ngati makalo mu studio zinali zaka ziti kuyambira nthawi imene I think inachamba around 1994 kumafika chama 2000 ndoti apatu kambano za school mwathana nazo apapo za school za tana nazo mwathana nazo okay nde apapa inali yoti chama kuyambira 1994 kuzafika chama 2001 before rasaja amajanzimbe ija inali recording ya 2001 so muje mu 1994 ndi momweno munayambano ngati za serious kuti no mwambano ngati zoimba za serious apopo ni pamene napezeka nokuti gitara ija ndaidziwano nyimbo zije zayamba kuteka andino before ndisanayambe kuimba mwandeka ndimayimba no ndi Ben Michael okay and the Zigzaggers band imene nakhanga ti ndinayenda nayo okay so munakumana bwanji ndi achina Ben Michael komanso ndinene ichet maphunziro anga a gitara yanga yoyamba kuimba ya magetsi ndinakayamba kwa Salida Phiri okay kuyamba no kuimba no ngati ya magetsi no ya magetsi kuti zaka ziti zimene in time I think inali chama 1996 97 somewhere 96 97 98 somewhere around there okay so aba meba nguri mina aba musa na roots eka pena mwe mapanga za jeni ma ka reminder pena muna kwa Salida Phiri upita kwa jeni kwa imba ndi anthu ina ndiyena muna aba musa na roots aba nthawi imeneyo ndimayenda ndi bandi koma nthawi zambiri sindimayimba nyimbo zanga ndimayimba nyimbo za anthu ena maartist osiyana ziya zoti mwina kuimba nyimbo ya uyu uimba nyimbo ya koma nthawi imeneyo nani sanalembepo nyimbo yanga koma ndimakhani kuenda ndi bandiyo okay bandi munayimba ndi bandi ya jeni ya Images band ndi bandi imene ineyo kuyamba kuimba kwanga tinapanga bandi inali gula kuchoka kundilanda so titakumana anyamata awiri atatu tinapanga bandi imene imati Images band yeah experience and kuzo bandi yoyamba kugena ntchito nali imeneyi bandi imene inandidziwisa kuti sale ndi woyimba ndi Images band imene mashow ambiri tinkapanga a musicians association amapanga ku French Culture Center kucha the every month end tamine president amene anali time ineyo late Dave Mafleka, may he so rest in peace and amapanga show ija imakhala every month end ndiyoti timakhala kumene kuti tipanga practice ngati ingakaoneke pa stage unaishonga limeneyo ya so after kuenda ndi mabandiyo kena kanondi momwe munadzayisiya kuwamba panga zanu kapena nyimbo zanu marutsa muli ndi bandi yomwe okay zitachitika zimenezo ine mwa munthu wanga ninaona kuti munthu neyi chabwino anthu ambiri amatandu kuimba bwino ya kumangoimba nyimbo za ine yake of which chimene chimandipweteka kwambiri choti sindingamapite kunja kumakaimba nyimbo za anthu nkumati sala kuimba nyimbo yako chimene mandibweza ndena I think pamene chimene ndipange ndizibweze pang'ono ndilembe nyimbo zanga anthu atani azimvera nyimbo zanga pene ndikupita kunzikaimba nyimbo zanga nde one of nyimbo imene anthu anandidziwira nayo rasamaja nzimbe tinali titapita kumulanje ku show ndi Zigzaggers band nde timapanga sound check nde tupanga sound check chonchicha napezeka kuti Ben Michael anakhala kutsogolo kwa stage kumamvera kuti zimveka bwanji nde nthamene timayimba nyimbo kuti yesera zida nde anakhala mwene kuti amaja nzimbe nde ine mokangati momugemula yeuchi rasa kuja nzimbe sinanganakhambali naye inakhangati yatani that's the whole idea ya nyimbo ya la samaja simbe ya maja zimbe ndangubwera pamene kuona uri akuja zimbe inabwera pamene ngota ndingongemula zoti it was khangati mwangemula yera sakuja nzimbe ndichara makuti inabwera imene tinaimba zongoimba zoserekula right kena basi nditapita kunyumba ndinagaza kona sijatu imakhanga titi iveka ndithu ndipo zimamveka bwino komano ndipange bwana ndinati okay creative process napeza kuti nyimbo ija chorus yapezeka kale koma nanga zimene itaimbe mutani mu verse kuti tizikamba nonkhani zotani napeza nde
basi ndipemena I think ndikambizo nthawi manager anthu amene anali ndi ma dreadlocks panali conception inake kuti anthu samamvesa bwino kuti anthu awa anthu ambira magazeta amasuta chamba usugwira bwino ndi amisala zosokonekera zije nde chinandipangisa kuti I think ine ndipange clear zinthu zimene mafunso amene anthu amafunsa kuti amasawatira amakhalauka sasamba zikulupo zambirimbiri mbwe then pamene panabwera nokuti okay mavesi anga akhale olongosola zilizo okay so chomwe chinakupangitsa ndino kuti muyambe kuimba mayimba chamba cha reggae momwemo nyimbo zanu zonse za chamba za reggae chomwe chinakuchititsani kuti muyambe kuimba za reggae ndi chifukwa cha band mumayenda nayo kapena munangokuganiza kuti ineyo ndingokhala ndi chomwe chinakuopa ni mtima kuti mudzimba reggae ndi chani? Okay, kunena chilungamo reggae ndi chamba chimodzi chimene uthenga umatuluka mmene ulili kuchoka pansi pa mtima ndi chamba choti chamtendere mukamvesa nyimbo zambiri za reggae zimakhala kuti zikukamba za chikondi zikukamba zoluzanisa anthu so ineyo ndi mauthenga anga ndinaona kuti mauthenga anga kuti amveke bwino ndikuyenera kukhala ndi chamba chichichi ndi chimenenso ndimatha bwino kuimbamo bwino kusiyana ndi zamba zinazi makhala zondivuta kuti traditionalize mandivuta kuti malembedwe ake akhala utani koma reggae inali flawless imangoenda zizoti mutu muzikabwera basi pangakula seteni zaenda bwinobwino so reggae ndiyoti komanso chifukwa chokumvera kwa music mbuyo kumamvera nyimbo za reggae fuka maartist amene anandipanga inspire kwambiri ku reggae anali Third World imene ya ku Jamaica komanso panalinso Max Priest kunali Aswad komanso bwerano ena amtsogolo mwachi natusiyana amene adziwika pano papo koma amene anandipanga inspire kwambiri anthu amenewo fuka kuone kuti maimbidwe awo tikanene kuti lese ngati Third World kutenga kumbali ya zida music arrangement ni bandi imene manoti bandi ili ndi luso la mtundu wina kumawu chifukwa imamvera achina Max Priest ndi mmodzi munthu amene ndi mawu aja kuti akamayimba kuzomamva kuti zimene akuimba zidi zogwira mtima so anthu amene achina amene andipanga inspire kundipanga build kuti ndikhale ineyo koma chinthu chimodzi chimene nazuza nena kuti anthu amene ndikumverawo sikuti ndikhale ndikamayimba ineyo nyimbo zanga ndizimvekanso ngati anthu amenewo ndikhaleno ndi ineyo nchifukwa ke mwina sakale ngati wo kuti anthu aziona ngati azito zoti akupanga kokopi anthu nchifukwa ke mwina nditakufusa nino kuti mwina mukamvera nyimbo zanga mwina pali amene mumagaza kuti akuimba ngati wakuti komanso ndoti even mpaka pano pasapezeka so munthu amene amakhala ngati akuimba ngati inuyo I think anthu amathoyesetsa kuti mwina akhala ngati akupangeni kope koma bezimaoneka kuti imumayenda nthu mbali yanu sangapange kope chinthu chimodzi ukamakula maimbidwe kapena zinthu zimene zimafuna kuyankhana kuti chinthu chimodzi fa vuto osana imene ndinena mwina ndipita kutsogolo vuto limene simakhala ndi anthu amene akuyamba kumene makhala kuti ali samakhala ndi munthu amene amapangidwa inspire kuchokera nde kuti azimba ngati iyeyo pamene pamakhala kula kwambiri so ngati artist oyamba kumene vuto limene makhala kuti afuna azimba ngati wakuti sizipangatheke kukhala amatafali awiri kapena atatu osatheka matafali modzi ndikwana silinga ngakhale bwina kukhanga dibire kamuti kapena ngalolusa zipanda anthu amene aja lusolo ndiloti lamu lobadwa nalo ndi mpovuta kuti akhale artist ngati ameneyo so nkukula kwanga that's why reggae mwefusa mwanafusa kuti reggae ndi imene maona kuti ine imakhala ize kuti ndithe kulimbamo mawu komanso kulankhula ma issues amene akuthe kuwafikira anthu munjira ya mtundu nayo simunakhale ndi mantha kuti reggae imapangidwa connect ndi anthu achamba kuti munthu ungakhola ndi dread ndoti munthu uzikhola mwina umasula chamba aziona ngati munthu wachamba simunakhaleko ndi mantha ngati amene kuti mwina ndikalowa kuku ndimasunga dread ndimaoneka ngati malasta malingana kuti sangoti mafuna kuti ngati ukuimba reggae udzipanga suit muujeni yauja noti munthu sungamayimbe reggae uli ndi mpala umafuna kuti ukamayimba reggae ija kuti anthu adzizoti uyudi ndi ali mu reggae ndoti uli ndi dread ngati momwe lino simunaganize zimenezo kuti mwina ine mantha nalibe komanso chimene chinandipangisa kuti ndilembe masongwezi mawu a nyimbo ayira samajanzimbe chinayi chimene kuti kukonzanso kupanga clear mito ya anthu kuti zimene amaganizazo si zimene zili ya maona komanso ineyo nthawi imeneyo kukhala ndi dread panali povuta kuti
ku family komanso ngati dziko chinali chinthu chachilendo ndi ndinavutika kwambiri sakubize kuti nangofika lero ndilo candidate ya ine mati kupota zoti mwina ukamapita ku nyumba vala chipeya kuti anthu azankolo iya amene yu akusuta chamba akusuta so inde zinazafika sipofuta kuti kuyamba kuimba koso napeza kuti wayamba kuimba chamba izo ndi akusuta chamba komano as we go ndikupanga za music time nayo bambo anga ananivesesa komanso akufamily ananivesesa kuti munthu kuti izi mwangu nakunena komano ngwabwino bwino oti mukhoza atsikimizira malayi kuti munthu akhoza kukhala ndi dread osamasula chamba ngati dread nizotheka kuti munthu kukhala ku ndi dread komanso masuta chamba chifukwa anthu ambiri amaganiza kuti kukhala ndi tsitsi kapena ndi kusuta chamba komano alisa amasankha zimene akufuna pale ina amamwamowa ina masuta fodya ndi zinthu zoti zakuthupi so munthu aliyese ali ndi kufunika kwake kuti kaya azimwamowa ndi chisankho chimene anapanga koma ngati ineyo munthu uja kuti izozo mowa simuchita fodya uja ndi chambacho ayi okay tibwerere pang'ono ku legeko lege yomwe mumayimba nthawi imeneyi ayi ndi lege yoti mpaka panopa ukamakhala kuti munthu ukuyiva imakhala ngati mwapanga dzulo pamene lege ya masiku anowa ikumakhabe ngati ija yopepuka mukusiyanitsa bwanji momwe mumayimbira inuyo nthawi yanuyi ndi momwe akuimbira panopa mukuona kuti anthu akuyenda m'mapazi mwanu ngati mwachita ma blacks amayenda m'mapazi mwa matafali inu anthu amene amayimba ena ndi ena amene amayimba lege mukuona kuti akuyenda m'mapazi anu mati mukakhala inu mukumamvera nyimbo lege ya kumalawi yomwe akutulutsa pano pano mtima anu umafika poti anthu ndi akuyimba di zinthu zo lege mwe feti maidziwa okay chimene ndingatene kuti kusiyana kwa nthawi imene timayimba ifeyo lege imene imakhala kuti majambulidwe ake a nyimbo timakhala kuti tipanga arrange ndikhala kwathu ndisanapite ku studio ndikuti ndilemba kuti basic guitar ikaenda chonchi ma drums azikaenda chonchi ma guitar ikaenda chonchi zimakhala kuti popanga pamakhala ndithu kanthawi kuti mati process kuti zitheke bwinobwino ndeti mayikapo mtima pachida china chilichonse panali luso la palokha kuti gitara ine kumveka chonchi apa titere okay mungokudulani so zoti nyimbo zimene jazi mumayimbira zida zenizeni oti ngati madrum zonse apo kapena inali computer work kumano malongoso kwambiri drum zinazo mayimba ngati magitara padera ma keyboards ma drums ifacha digital nthamini digital kubwera mene zimene timaganiza ma drums kuti munthu angayimbe pamanja timatenga zimene zozo nkumazikisa ntchito ngati chani ku digital kuti apo amati programming izimveke ngati chonchi okay maona okay pepa ndinakudulani matupitiriza kuyankha funso langa lonena kuti momwe mukuyonera lege ya nthawi imene ndi nthawi ino zikusiyana kapena anthu akuyenda mapazi mwanu yeah so kusiyana nthawi imene ndimanena kuti inali nthawi joti timayimba zida zetu timakonzeka bwino ndithu kupanga ma arrangement tili ku nyumba tisanafika studio so kupanga fast forward kubwera nthawi zapanopo nzoti ndikusintha kwa nyengo komanso ndi kukula kwa digital kusintha kwa zinthu kwa zida ndi mamvekedwa zinthu zinapeza kuti digital zimene ziyazo zinakhangaliza zachepekedwa mphamvu kupanga ma program po akamajambula panopo yakhauli ndi zinthu za simbo kuti within kapena ndingane kuti na 15 minutes makali kungokhala ndi computer basi popanda keyboard popanda chilichonse nyimbo yatheka zongopanga kena basi mungu panga loop ziyazo mwe jambula muna ka 1 minute ka 1 second tingoti mina 30 seconds ndi mungu ziphatiza kena basi apo tielezere zimene ziyazo makhauli zobwereza luso leni silingaoneke chipa chinthu chimene mungapanga kati mwe pamene feti tikamajambula nyimbo ija timakhala nyimbo ija ngati ya 5 minutes ndikuti wa gitara aimba 5 minutes wa gitara ya lead aimba bwina 5 minutes yonse wa bass guitar aimba so 5 minutes yonse pamene sizikuitika panopo angoimba maline awiri atatu angopanga nchifukwa chake so muri mungapeza nyimbo zimene zimamveka bwino mwapeza kuti tikupita ku live show so pano tikaimba nyimbo izo zimapeza kuti nyimbo ija kuimba live kuma sisi kumveka ngati zachani ngati momwe zinapangidwa mwa maudula so nono anthu amene pano pakuyenda mulege tikunena pano ku Malawi mukhozo wabuza kuti aende munjira iliyo kuti azifikapo pomwe inu mumapangira mucha pa tinganetu pa ma artist tinganetu pali ma artist ena amangodziwa kuimba mawu arege ndi pali ma artist ena akamapanga nyimbo zawo amadziwa kuti mmene ndikuimbiramo gitara ikaenda mwakuti ngoma zikaenda mwakuti bass guitar ikaenda mwakuti
anthu amene ndi ochepa amene alipo ndi anthu kuti anguthe mwina kuimba mawu komanso mwina chida satani sakwanitsa kuimba maona nde komanso china chimene ndinganene kuti mudziwa kuti matafali gitara samaimba kuti gitara ndichida yanji yomwe makwanitsa kuimba iye uja anali ndi nzeru zoganiza kuti gitara ikaenda chonchi amatha kuuza pakamwa besi kuimba iyenda chonchi koma iye kuigwira samakwanitsa amene amatha kumvesa amene anali producer amene amapanga producing yake amene anali Malemu Chumasoko ndi amene amadziwa kuti mkuluyu afuna ayende chonchi koma matafali amadziwa chimene akufuna munyimbo makemo ndi mmene zizimvekera chifukwa ngati artist ngati amenewo ndikanena kuti ndiochepa out of 10 khoza mwina ati alipo mwina mmodzi amene ali ndi luso la choncho. Okay, so nyimbo zanuzi nthomwe mumayimba nthawi imene jayi nadzabwerapo so unoti nyimbo zakalekale 19 years ago 19 or 20 years plus 20 years ago koma pezo nyimbo ija olo panopa kuti yalira anthu ndikumenjenjemekera kuti nyimbo imene ilipo pamene zapanopa zikangoliza ruka mwezi sumata nyimbo ija yapita oloka iva kodi pacharademba nyimbo ndi chani chomwe anthu munkapanga kalekalero kuti nyimbo zanu zizikhala zabwino kwa nthawi itali kusiyana ndi zomwe zikuchitika masiku ano. Okay, chinsinsi china chimene ngati artist ngati ufuna kuti luso lako lizimvekabe mpakana nyimbo zako samazike nthawi. Okay, ndinena izi makhala kuti let's say ndikuwuzeni kuti ndinaimba nyimbo kuti let's say chama 2000 imene kuti nyimbo iyi lero ndaimba pa 20 October 2002 chanjani time inet nyimbo ijatuluka nyimbo imeja ndakhala kuti kuimba lerolo izineza 2022 sizinena 2026 nde chinsinsi chathu kwambiri chinali kuti timayipanga compose nyimbo zimene zili ndi nthawi yaitali lifespan yaitali zopanda season zopanda nthawi lasamaja nzimbe muimba lerolo ndimba lasamaja nzimbe ipangabe ine nabezo zapanopo so that's ndi ujeni mozi chinsinsi chimozi mene anthu akalefe tikamapanga nyimbo timakhati tikulingalira za kuyankhula kwine makhangati nyimbo zazi makhangati prophecy yoti nthawi ndi nthawi ngati mwana pangira Bible adangolire mpaka modzi nthawi ndi nthawi chicho sikamachitika mazoti zinali na Bible ndi mwezi zonse mwezi machitika nyimbo zanu uthenga kuti munonena nthawi imene jayi mpaka panopa kukhala kuveka mthenga ucha umakhabe kupitizabe chimodzimodzi komanso kakhala kuti we artist amene ukulimba za moyo umene umakhala kwa tsiku ndi tsiku aliyesa mapanga amayenda moyo umene they go through moyo umene nde chilichonse yachikondi zolumuzanisa anthu zimakhala kuti ndi moyo umene ukuchitika nthawi ndi nthawi so chinsinsi makhala kuti ukamapanga nyimbo yako ije khale kuti usayipase nthawi kuti yayi nthawi ino ya Juni chani ndipeka chisazo cha nyimbo ya Peter Sambo chaka chino chachilowa chaka chino imamveka polowa chaka chokha December ikangotedutsa chaka chingoti January chaudutsa ndizi simuzaiva ndekuti nyimbo ije ndi December ndi nyimbo ije ndi ya January akangotha January uja ndekuti so pali zinthu zimene makhala kuti umazika mu nyimbo mucha zoti zikhala ku nthawi ndi nthawi kuimvera lero zizipanga be apiri ndi imene moyo ulili pano kusonyeza kuti chomwe chikuvuta anyamata amasiku ano nyimbo zomwe akuyimba ndi nyimbo zopanda season za nthawi imeneyo zila kuti amazitenge ngati roke nthawi inoyi pamwe chomwe chichitika panopa za lero za panopa ni mpake chimecho ndimwe chimapangitsa kuti nyimbo zawo zisamapite patali makhala kuti akuimba zija zoti zapanga nthawi panopo kuti chifukwa sikumakhalisa kuti mwina angoimba mwezi umodzi ingomveka mwezi umodzi kena kubasi komanso china chimene chikumavuta panopo nyimbo za anthu akumakhanga akumapangira akumakopera limodzi kuti nyimbo imene ndingaimbe lero inenso motusa nyimbo imwe koma zikhanga ndi nyimbo imweja koma ndi mawu osiyana sozoti ngati copyright ndimene khanga kuti akuimba chinthu chomwecho ngati akuiza ngati template chomwecho angochigwisa ntchito kambiri mbiri mwina angosintha mawu nkutani ndi mbaliso imodzi zimene khanga kuti ikukhanga ndi nyimbo sizimakhalitsa chifukwa mati ukamva nyimbo ija palibe chachinendo chimene chimakhanga chikudzidzimusa kuti imveka za mtundu wake komanso I think ena akupanga concentrate kwambiri kumawe masong words koma osati music ngati zida kuikapo kuti zida ziziveka muna mtundu wake kuti nyimbo zoveka mtundu wake maona foti nonoti nyimbo za masiku ano azokha mune nazo noti
uthenga even uthenga mu nyimbo mumakhala mulibemo pamene nyimbo zomwe zimaimbidwa kalekale zija mu nthawi yanu zimakhala ndi uthenga nyimbo ija ikamati ikutha umadziwa zoti nyimbo iyi ndaphunzirapo kanthu kena kake pamene masiku ano zoona kuti nyimbo zake sizomakhala ndi uthenga unalonso sizomapanga kale uthenga unalonso nizonkhanga zongosangalatsidwa ndikuona ngati kuti anthu atakhala mwino akuyenda ngati mapazi amene mmayenda ino ndoti mwina zikhomapangiso zoti nyimbo zawo even 10 years ago 10 years come anthu adzakhala kutani akuzimvera komanso musayiwale kuti anthu fete ma generation osiyana panopo generation yapanopo ndi I'll call it ngati young and excited ndanthu kuti achichepere komanso ndo akomedwa ndi zinthu zambiri so ndikusinthaso kwa nyengo ndi imene moyo ukuyendera wa tsiku ndi tsiku singapanga blame kuti sakuimba zopanda uthenga kumana uthenga umene amakhala nawo umene akumapita kwa achinyamata anzawo manipesete nde uthenga wa achinyamata anzawo akamakhala amagaza mwa achinyamata akamaimbaso mwa achinyamata pamene ife nthawi yathu timagaza kuti kodi nyimbo yanga ndikatulutsa amene akamvere ndi anthu otani achichepere akuluakulu kapena motani so nyimbo zathu timapanga zoti aliyense akhoza kutani akhoza kumvera zimakhala nyimbo zoti olota khoti ndi makolo wako ukhoza ipanga play nyimbo ija makolo kuti itakweza volume pang'ono ifo nyimbo ija makauti ngati nawonso ikwasangalatsa nyimbo zamasuku ano kuti uyimbe pali anthu akuluakulu adabwa zoti ndechaniso komanso paliso ndingane kuti censorship ya zimene umayimbazo pali nyimbo zimene amayimba achipere panopo zoti munthu wankulu sangazimvere fa cha nkhani zimene zikulangisidwa kuti kulongolo mmene so chinaso ndi chimene chocho kuti ngati oyimba amakhala ndi audience imene akuiganizira kodi nyimbo zakezo afuna azikamvera generation iti onse ana ndi akulu omwe kapena iyi ndi target yongoti zachinyamata anzanga for example ndikuwuzani kuchedwa kucha mwana wangu nakhoza kumvera wankulu akhoza kumvera nyimbo imene ndimafuna funso langa inali kumene kuti nyimbo imene ja kuchedwa kucha nyimbo imeja ineyo ndi nyimbo kuti ndimayikonda kwambiri panopo munasiya ayi nthawi imeneyo itangotuluka umene even paka panopa ndimayimvera foti nyimbo jasilake ndi nyimbo zopanda season even panopa nthawi imene chomwe kuti ndimayikonda foti inali tinayi nyimbo zoti tiyakumana ndi mkazi timatha kuimba nyimbo seja kumwimbira ndani kumwimbira mkazi uja nyimbo ngati zimene zoti amayi kuchedwa kucha mfuna kaumani kadona chanchani zinthu ngati zimene jazi ndeti makhanga kuti nyimbo chiti kuyilwa weza tikutani tikukanga even olo kulemba kalata kungolemba kalata kuimba nyimbo seja kungolemba kalata ndikumpatsa mkazi koma akulu watu ali ndi fundo zimatani zimatheka pamene ngati nyimbo zapanopa sungatengepo ngati uthenga ngati umenewo and then like I say kuti pali nyimbo zimene timapanga ife zimakhala kuti ndi nyengo ndimene kuyendera koma sitimanganaso kuti kodi zikhanthayeta ali bwanji and lero ndikuzeni kuti kuchedwa kucha napanga compose after conversation imene machoka ku Blantyre kupita kundilandi mu minibus ndi anyamata amene inena kampando amene anakhampando akusogolo amakambirana kuti amwene nkazi yende wandivuta koma akutandi yankhamawa koma amwene lero tulo sitikapezeka akukambirana tulo sikapezeka ndizo kakati ndikuwerenga malata aja kutola kuti zikanditembenuka koma kandiuza zotani koma mwati mwawo sakandimenya ina yake kuti sakandiuza zina zake so ine ndangoseka sinangipangipera ndi nditapita kunyumba ndagezana koma ndi sisi wakhaja amene ali institution ngati imeneyo tili alipo anthu ambiri bwanji ndapanga imene ikhale nyimbo and unapanga nyimbo munazindika kuti ndanthu dambiri amene ali institution imene and nali dabuka kuti itatuluka nyimbo ija anthu ambiri inagwira mtima kuti unaganiza bwanji kuti basi ndimene zimakhalira munthu woyimba sinimamvetsetsa tikhozoona chinthu chofanana ine nkungo chinoti chinthu chachitika ngati nkhaniyo ine nkadangoti koma ndi magaya awa ndofoira ofoira zavuta amene aona utapanga bwanji pamene munthu woyimba ngati inuyo mutaona kungoona zinthu zokhala kambazo munapeza kuti inu inakhala nyimbo imenecha oto ino akasangadzaso kuti nyimbo idachokera kwa ife samadziwaso chimachitika ndi chani mwamapeka nyimbo pali zinthu zina ndi zina zimene oyimba amakhala akuziona ndi maso komanso akuzilingalira kwambiri fa imakhala kuti zimene akuzionazo ndi ma situations amene anthu ena amene kuwakamba kugulu komano kuti akambe kuthekera kumene kukalibe andiseko yawo ndiyo yochepa kwambiri pamene ukakhala oyimba iweyo nyimbo ije ikatuluka imakhala kuti ukuwafikira anthu ambiri mu nyengo yochepa so chinanso imakhala kuti luso la ma composition yako kodi
inspiration yako imachokera pati so ena findira choti timangona ma situation kena kumata I think apapa pali khangati pali nyimbo tapo unaona usozoti ino nyimbo mmachita cholemba kapena mukangoipanga ikangobwera mutu basi kenaka pali nthawi zina zimabwera mosiyana Okay. pena makhali ndi conversation anthu akucheza pena zimatha kutibwerera mwina ndakhala pena pake phe basi zingobwera mutu mkena kwa kodi nyimbo tu I think ukhoza kha nyimbo nthawi zina imatha kungobwera chorus yoka koma ujeni ma verse ndilibe mwana zimabwera mosiyana ndikhale no kuti chorus pene mvekera I think iyi ndikhoza kamba zoti ifa nyimbo ina iliyonse imene kukhale ndi theme kuti nyimbo izikamba zotani anyamata masiku ano kutcheka kachiya kuti anthu ambiri amakonda olemberedwa nyimbo ukalembetsa nyimbo uyacha nkuimba inu nthawi yanu nyimbo malemba nokha pena inali zinayiponso zokalembetsa nyimbo ine nthawi kulemba nyimbo ndi malemba ndekha andizoti anthu amakulembera nyimbo I don't think kuti nthawi ndimazindikira kuti anthu amalembera nyimbo koma after nokukulu nkumaza kodi anthu amatha kulembera nyimbo maona so ine kuma composition ambiri noti zambiri malemba ndekha okay koma no kunthu kukulembera nyimbo sikuti ndivuto kwenikweni okay chofali anthu ena amene amadziwa kulemba nyimbo mwaluso kulemba koma no sangaimbe ndi amapeza munthu amene atha uyimba no zimene ziyazo uyimba zimene ziyazo ndi anthu amakutha kulembera nyimbo kupasa ndimene kuvekera I think zikhala yonse okay and zimateka and zimangotengera kuti kodi mwini wake analemba nyimboyo umulemekeza motani fa tikamapita kusoma ukapanga register nyimbo mwina kulemba kuti analemba ndani so zimene zimafunikira kuti ukapanga nyimbo ichi uneneso kuti composed by wakuti okay okay so mulendo wano oyimba mwagwirako ntchito ndi anthu ngati achina ndani mwina kuzumuna ndambiri koma mwina kungotchula ochepa mwagwirana ntchito kumalawi kapena out of Malawi makamaka kumalawi ndagwirapo ntchito ndi ambiri loti kuti ngati ma artist koma ambiri ndi ma producer koma no ngati ma artist kuti independent artist kumbali ya live performance ndaendapo ndi Black Missionaries pa zaka zingapo wale ndi Black Missionaries independent atakumana ndi gift formulani kumeneko komanso kukhandi experience ndi Musamude wow Black Missionaries komanso as Black Missionaries nonse ndagwira nawo ntchito ena also ndi ngati mene nani debate Michael and zigzag as dibani mene nakhanga ndi komanso mayambiri also ndi mene images mnanene muja okay so ndi uje ndi chani chomwe chomwe munaphunzira kugwira ntchito ndi anthu ngati amenewa kwambiri ndinganena kuti ine ngati oyimba reggae kuyenda ndi Black Missionaries kunandipanga expose ku audience ya reggae kwambiri kuti anthu amene amakonda reggae amati akabwera soja ineso ndimamva bwino kuti ndikuyimbira audience ya reggae pa anthu amadziwa kuti anthu amene akayimba kuku ndachamba cha reggae so zinandipitira kwambiri kuti nyimbo zanga zinapita kuchani ku gulu loti imene kuti lokonda reggae and then ena mafusa kuti kodi ndi chifukwa chani mwina simayenda ndi Black Missionaries panali kusempana maganizo kapena kunali chanchani koma lero chilungamo panaibe kusempana maganizo ena onse china chicho simayenda bwino koma ineyo as artist ndimaona kuti sindikukula maimbidwe for makangari muli anda anthu kapena for ma chifukwa nyimbo zimene maimba ku mashow zimakhala zomwezo even if ndakhala ndatusa nyimbo ya nyuwani zimapeza kuti ndikuimbabe nyimbo zomwezo ndinaona kuti even ngakhale kuti ndiyenda ku mashow timayimba mashow mavenue omwewo ndio zikhala kuti ukuyenda kupita zimakhala zoti apa ndimakumbukira show ina tikaimba ku chakulilongwe pena timati ku malo wangi ndangwaiwala koma nali nse opita wa Nchinji road wina akanabwera kuti iweyo andikuziwa uimba nyimbo yakuti tutu yakuti and exactly mene zimayendera kuyamba pakama ndi chimene china ndibweza mwenda I think ineyo as much as ndikupeza audience ya reggae koma no ineyo ngati artist sindikukula chifukwa nyimbo zimene ndikuimba ineza nyuwa zimene zatusa anthu akuzikonda sizimakayamba ku show so what's the point okay so munaimbapo so nyimbo ndiwe ndi halawa nyimbo ya Sirira nyimbo meja inali concept ya ndani yanali yayinuka pena inali ya wendi halawa inali concept yanga okay ndio munamuzeyo chakuti kuti wende ndi nyimbo ifunena zakuti Frank kazi yankula zakuti for chiti yose imene chinalimbidwa mu nyimbo chinaimbidwa mu nyimbo zose napanga kupose iye janangobwe uzango yankula uzango zaimba mawu atikazi wamene mafunawo
zikhoza kuti mwina inali ngati kuyamba kuimba ko ndi munthu wamkazi ndiwe ndi Halani ayi ipachati yoyamba inali kuchedwa kucha kenako iyi inabwera kachiwiri yapacha kuchedwa kucha andi munthu amene naimba naye kuchedwa kucha ndi munthu oti mzimayi kuti nthawi imeneyo sanali odzuka kuno bwino dzina lake ndi Ruth Chimalizeni I don't know kuti ali kuti panopo koma panopa sayipangaso zoimba sapanga zoimba komanso concept yanu so imene inaiso concept yanga kunaiso I think kuyamba so kupanga feature so mu nyimbo wankazi kwa yesu I think experience yoyambirira indi amaimba kumano sa maimba za mene inalili nyimbo imeji nthawi jayi wendi Halani anali pa hot experience yanu inali yotani kugwira ntchito limodzi inali zoti energy yake ndi nyimbo imene nali naona I think zinthu tipange nyimbo so my energies anangopanga anangogwirizana kuti mina maimbira ya ndi confidence ndi nzimayo kuti salibe mantha ndi maimbidwe so it was a very great experience nsanamo okay so last saja nzimbe ndi nyimbo meja ndi akalekale kombe 13 years ako momwe makambira namucha koma be mpaka pano be makhalbe kuti ili relevant anthu akamakho limwe kuti akumvera nyimbo ngati zimejazi mwina pena pamwe madutsa mkono kuti akumvera nyimbo mumava bwanji mafira bwanji kuti palibe chinthu chosangalatsa kuona anthu akumvera nyimbo yako andi akukondwera naye kuti zijazo ndi pamene makhala kuti I think I did the right thing chifukwa ngati anthu akumvera nyimbo ija akusangalatsidwa naye that means cholinga chake cha nyimbo ija chinatani chinatheka munembaso nyimbo inake ndi mafunyeta inali concept ya motobu yes mafunyeta kunena chungamo motobu ine ndangopanga chorus nde nthawi imeneyo I think ndimanga mafunyeta nali chidwi kwambiri anali artist wachichepere koma nali ndi nzeru za mtundu wina wake ndinati I think uyuyu ndimbe naye nyimbo and nyimbo imeja talimba chorus ndamuimbira fona ndifuna zakuti and anali the most creative artist I've worked with anali mafunyeta I've never worked ndi munthu amene ali creativity ngati anali mafunyeta chifukwa kuti nyimbo imeja ndinangopanga chorus iye anazamba ine ndazamba mu verse kuimba imba zangazo sanalembe sono iye pobwezera anali amayankhano zimene tatani ndaimba ine zichi pona di verse yachiwiri wayankha izi ineso nditani ndi verse yachiwiri ndi yankhezo izi ndimene nyimbo ichena koma inali concept ya nosa awiri kapena nyimbo inali ine nalimba chorus ndimafuna kupanga feature zoti aimbemo tinangote ase nyimbo ndi chisoti ukuna kuti panga bwanji teti iwe ndine tizingogemulana okay koma inali experience anu inali yotani kugwira ntchito naye anali like let's say kuti ngati sina kumane ndi artist amene anali creative ngati mafunyeta fa mafunyeta sa malemba komano ndi munthu jati mawu achichewa ndovuta kuwalumikiza kuti kumalumikiza mawu achichewa kumamveka bwino kumamveka bwino kuti azikumveka ati munyimbo it was experience yoti ine zinandipasa chidwi komanso zinasangalatsidwa nazo ifa itangomaliza nyimbo imeja producer wedge anati guys nyimbo iyi it's a hit ifeso timapanga video kuti nyimbo iyi if that's why tinazapeza kuti mpaka natapanga video kuna autedi kuti ndimafunyeta mwina tinaimba nyimbo about mina 8 studio jamathodziwa nokha kuti ati mukamachiko studio imazozo kuti abaru tapa zimadziwika fa nyimbo ukamaliza ku studio kuja lese ngati muli majambula nyimbo icha mwina apa nali anthu ina awiri atatu anali nanu amaonerera mu studio muja the moment mwamaliza nyimbo icha mwina mutuka panja mmodzi mwa anthu jangata akuimba nyimbo ichi mwina akuimba chorus mazoto I think yapita it's ready to go and iwe ukamaimba asumuna ukamapanga nyimbo ichi umadziwa kuti nyimbo iyi it's a hit 10 years ago tinadzaona nosa Nyundo osiyana kuti kodi akufuna asiyeleke kuti aloweko kuchamba cha masiku ano munadzemba nyimbo ina yake ya ala stupid chokana hapa nali nyimbo mwini mnazo kodi akuluwa zukala bwanji kanga lino afuna kapena aone kuti mwina azalege ndiziponya apa nda join anyamatawa kuti azozoti neso ndilipo okay nyimbo imeja ndi combination ya dancehall ndi ka afro pang'ono like I said kuti ifesi tikamangoimba zinthu zakalekale zinthu zikusintha generation anthu akusintha achichepere akumaoneka so inali concept yoti ipange apilu kwa amene apa kanthawiyo komanso ipange apilu kwambiri anthu amene achinyamata amene ali panopo so naona kuti chamba chimene chingakhalepo ndi chiticho ndipange create kachamba kena kake kuti kapange apilu
mbali zonse kapange ngati feature mu generation imene komanso kwambiri mukamvesa nyimbo zanga zimakhala ngati there's ka humor ngati kachibwanabwana yeah komano ndi style imene kuti anthu athe kumaseka komanso pena pake utani ikupereka nzeru ngati mulika joko ndithu ngati nyimbo iyi munaimba ya jeni yako kuyedwa kuja munthu komanso mpaka kachitoganiza zomwezi mpaka mafuso yancha khanga ngati mkazi yanu mkhanga mukunkwiraso da zomwezi mpaka mafuso kwambiri ngati kuchali maona so zinthu ngati zimene zimapanga kuti wina akumvera nyimbo ija akuseka komanso at the same time akumvera yani uthenga uchi ndi ango imene ndinatenga ni kuti music anga zikhala ngati kutani ikudzera meko chimodzimodzi so rasa maja nzimbe ichi concept ya rasa maja nzimbe ena ndikamalongo so I think inyo mwina mukhala muna achiwiri kuti mudziwe kuti zimakhala bwanji maganizo omwewo omati rasa marasta amasuta chamba yanjani mene anthu kamaja nzimbe mene mamvekera kwa kumaja nzimbe ndi mene simamvekera anthu akama suta chamba okay omaja nzimbe ngati zili kafungo umaluma oh yes yeah so for ine kuti nene kuti marasta masuta chamba kwa ena chifukwa cha belief amene kuti chamba cha is a sacrament ngati umene mwakhala lubani kuchali chanjani ku tipembezo kuchikhulupiriro cha umunthu waiwe amakopera it's a sacrament imapanga mind blowing anjani so for ine kuti nyimbo ija ipange apili mbali zonse panali povuta kuti ine kuti marasta masuta chamba koma ine panali nzeru amaja nzimbe ija ndoti akamati amakonda so nkhwani nkhwani khanga rukudabwa nkhwaniyo forisa nkhwani ndi green ndi katundu wawo jaso ndi green so ndezi like pamenepo zimatenga kuti munthu akhale wanzeru kwambiri kuti adziwe zoti chomwe atanthauza ndi I think pamenepo titerepo ndakugwira ntchito ndi Sister Fire experience yani naliyota ndi kugwira ntchito ndi Sister Fire anthu palifunso lonjezera okay anthu ena amagaza ngati muna Sister Fire ndi madam akunyumba niso yamba kuti panali chibwezi kapena panali zina za zomwe chimachitika Sister Fire yes chifukwa cha kukonda music kukonda reggae first Sister Fire so nali nzimayi moza amene nakumana naye odzwareka kwambiri ani ndi munthu moza amene anandidziwisa ma artist ambiri aku Jamaica kuti bali artist uyu artist ndi ma artist ambiri ndadzwa chifukwa cha ndani cha Sister Fire koma si anali amagwira kwambiri ndi 101 ndi 101 so ndimene inayamba kupanga promote reggae ku Malawi kuimba kutani ku radio station sinagwepo ntchito kwa 101 ine sinagwepo ntchito kwa 101 okay sinagwepo ntchito kwa 101 koma amagwira ntchito ndi ndani Sister Fire ndi ifa cha kujuana naye kucheza naye kufikira anapezeka ali mu video ya rasa maja nzimbe anthu poona nyimene jazo amati ndani ndi madam akunyumba koma panebe pochi chose mwe chinachitika pakati kunena chilungamo inewo I was dating sister chemwe ali awo Sister Fire analala mwano apapo ni maimba ndi alamwa tinganene choncho sono munadziwa sister wake before kudziwa Sister Fire kapena chifukwa madziwa Sister Fire ndikena ndipo munadziwa sister wake ndazo sister wake kuyamba nsakuzwa di Sister Fire ndi sister ndi bale wake wa okay ndi pamene zimakhali pano ali kuti pano I'm not sure kuti ali kuti koma nthawi imene I think anali adakali ku Malawi koma pano padono kuti ali kuti because patenga nthawi we lost track kuti sana kukhane kuti ali pati so sister wake ndi amene mwina mpaka pano kapena zimezo izineza nthawi it's another story another story apana paizi izinali nthawi imene basi pano zinasinta pano basi izinto zinasinta boma linasinta boma linasinta munapanga so munafuna kupanga na contest mu Big Brother ya kuno ku South Africa zinakhala bwanji if you remember kuti mukamapanga za Big Brother makhaudi za chinsinseti chifukwa sama zifuna kuti adziwe kuti zoyenda bwanji ine chidu changa chinali yoti I think ndamano ya mashow ajenata I think ine nditapita kumene koko ndikatha kupanga push career yanga as artist ndikapita kumene koko on an international stage ona that's why ndapanga apply kina mwamwe ainapeza kuti zatani zateka aditana ku my interviews I mean kuzani kuti my interviews tinapanga mwina my interviews almost mina 7 or 8 okay before kufika kuma finals ma auditions yo makhani 8 on ma auditions mapezeka kuti mwina wiki sinanga kubwana ndi kuchoka South Africa panga uje ni ticket agwena bwera mawa on time nkuli muli ku Malawi ndi ku Malawi ugwena bwera mawa
umene kuti unyamuke mawa amangodzimusa after mwina 2 weeks ubwera mawa ticket yako zose zatheka kale ngati umapanga china zako mudzozisiye zonse umazisiya. I've been ku South Africa kupita in and out 8 times mpaka no pamene ma finalist amene tina time ineyo Big Brother amene anasala anthu awiri first nanga mapanga shortlist anthu amene tinatsala awiri nali ineyo ndi Court Sangala. Okay. Nde chimene chinazapeza kuti chifukwa chimene ine sinakaonekere umene koko panali task imene amaina kupanga Big Brother mu nyumba ya Big Brother panali tsiku limene amanya kuti asapase chakudya kumango apasa mowa aledzere the whole day pasajedwe chakudya kuti aone kuti anthu amajiza. I think in time ine mowa sinimamwa nde anaona kuti mowa simunkamwa sinimamwa mpaka pano pasimnamwepo. Okay. Nde anaona kuti I think uyu ndi task imene tikupanga sidzani sizigwirizana. Koma majeni ma application anu simnanene poti simamwamo ndinanene. Nemuna pali zifukwa zina ndinaona kuti after atatenga code umene abijana kuti matask ena makhala kuti ine sinarani sinakwanisi komanso ndameneyo I was a strict vegetarian. No, okay. Simadya ko chicho senyama. Nyama ya malasta amasiku ano nthawi zinaso nyama akumayi onetsaro komano nagase kuti imakhali choice ya munthu eti kuti munthu tinane kuti pali munthu ali mbali ziwiri physical ya spiritual komanso physical so ndi zinthu ziwiri zoti zimayenda mosiyana so spiritual anthu amapanga choose moyo kukhalira ngati ineyo nanga pokhala vegetarian ndisana dziweso kuti marasi zimayenda bwanji. It's been years komano ina last time ine napanga choose kuti I think nyama okay. So za jeni za Big Brother zomwe chinafutana ndi chimene choti after no atapita ne amakupasa ma review kuti pamene munapanga short form ndi apa then anduza da you had a chance, all of a chance, because the panel interest mene kuti you don't eat meat komanso you are moai komano one of the tasks mene na papa bandanda kuna inavuta kuti pamoa that's the only part mene ndana inakanga ya kupangisa kuti musapezeka pamene ko fama kupanga ni view okay the reason that nga always na zonse. So pano muli kuno ku South Africa munachoka chaka chanjo malayi kubwera kuno ku South Africa muli basic unoko apena mangoenda pano ndi basic unoko. Okay. Nthawi imene makhala mabwera komano I think kunoko kwazika kuno bwino I think it should be maybe 2019 yomwe zakanga kazikika uri family yeso iri kuno kapena family kumala family kumala omango bugarere basi December mupite mubwereko. Okay, mwachitazi ababa mu music industry anthu Sale Nyundo musowa. Sale Nyundo wasowa chonchi chifukwa chani? Okay, Sale Nyundo wasowa chonchi chifukwa kuti ntabwera kunoko amene ndimagwira naye ntchito ngati producer wanga amene apanga produce music anga nali malemu Chris Kelly. So kugwira nawo ntchito napeza kuti kumalira kwa Chris Kelly nazapeza kuti kwandisokonekera in terms of music. Komanso ntabwera kunoko zinapeza kuti moyo wa kunoko ndio kuti cannot just kungumapangaza music. I was supposed to side hustle. I needed to settle bwino kuna kuti kodi ndizipanga banje. Beside being music, I'm a professional graphic designer. Okay. So she was made nimagwira kunoko. I'm a graphic designer. Okay. So tabwera kuna kukazika kumene koko kumalawa chilendo unakhala kokanga kuti music ja yakangati ya kidaka pambali to settle bwino kukazika kumana kuti tizijajani patsiku zizenya moda. Sanga kuti music yose ifunika support. So that's why mena pana kanga di pabwere ambuyo. Komanso ifaja kumalira kwa producer Chris Kelly kunakhala zoti kuti sinakapeze munthu ina amene amatha kundimvesesa kuti munthu akuti chani maso akundipangezo utani tipanga moda maona. Okay. Pamene munakhazi komano in the process na kunoko tabwera kunoko ndajambula pa album imene mati Sanctified. Mwaijambula chaka chiti? I think we should be now 3 or 4 years ago. Munajambula video ndi chete pena nali jenyoka. Video najambula nyimbo imodzi machita zazikulu. And it's on YouTube, ilipa YouTube. Yode anthu akhoza kuipanga access. Komano inatuka ngati EP album ya Sanctified. Okay.
pano anthu ayembekezera zotani kuli bomba lomwe likubwera lasale Nyundo kapena mudakalikaye pa relax mudakalikaye pa honeymoon pano? Honeymoon, I think pano honeymoon yathu. It's over. Ndi project imene ndi itabwere panopo ndikuitcha kuti Reggae Royalty. Okay. Ndi nyimbo zimene zikuti I'm respecting kumene ndinachokera as artist wa reggae. So nyimbo iyi EP ibwerayi Reggae Royalty is just kupereka ulemu ku chamba cha reggae chimene ine anthu anandidziwa nacho. Okay. So muli nyimbo almost 8. Okay. So leroli muli ndi show kuna kosimusire kwa Gabi. Lero kuli show kwa Gabi. And ino muli pa list ya anthu okayimba kumeneko. Ndi chifukwa chani mashow ena simapezekako koma kwa Gabi kumakhala ngati mapezeka koma mashow ena simapezekako pezekako? Okay, I think iyo ndifusula kuti kwambiri so anthu akakauti abwera muna achuka mati siwe koma abwera kunapeza kuti muna sindipezekako. Simupezekako ya. Vuto kwambiri anthu amene amapanga promote ma shows amene wawa. Kama kha kuti I've worked with professional people. I can't lie to you. I'll give you an example. Ndakapeza kuti naimba napita ku Reunion Island ndi kwa Madagascar. Yeah. Chauko. Nakaimba show ndi is a vibration ntemene. Okay. And ndi bandi yaikulu amapanga promote album ya Fight Again. Ndi nakakumana mene koko andikuimba imodzi. So zimene ndakaona kumene koko ndi makonzedwe kukonzekera kwa show ine being part ndi bandi imene naimba nayo kumene koko. Ndimana kubwera kunozi makaundi za chibwana. And kunena chilungamo ndabwera kunoko my expectations anga live performance. I thought kuti as a count is joti wona zi equipment yabwino zimene naona nthawi imeneyo sina ngati alisa kwabwera South Africa. We expect kuti kwamapita ku show zida zabwino nyanchani zonse. I was so disappointed to know that zida zimene event ndikuimbira ku show ndimene ine ku Malawi ndimaimbira ku mashow anga kumaso mapangira practice. Ungopita moja maspika taizi naso basimangweka flash basi ingotsetsa nyimbo ichi ndikuona kuti sound imene ndipangira ine mapangira practice ndi ndibwera ku show mazambira ndi chinthu chimene kuti sindimachiona ine kuti really komanso dongosolo la anthu amene amapanga organize ma show ngati amenewo amakhala kuti samanivesa bwino bwino for ine ndimaina kukhala kuti I'm secured ku maendedwe anga ngati kuli kuti kugona andipilipira kuti kogona kucha komanso performance fee atani pena zimazoneka ngati ndi ovuta because I'm very strict on these things. And then mapizodi anthu ali mine ndi ovuta samamvesa za anthu because there's no way mine amundi bankahaya ku show kumanduza kuti tagutizana zonse bwino bwino kumoza mwandu show sinaende bwino pa komo sinapanga drama. That's not my problem. Yes. Mwana nepa makhapo ovuta. Fast forward kwa Gabi. Lero sindi ba list ya artist. Okay. Komano ndikaimba kwa Gabi for the sake of the way Gabi understands music. Ndimina banka promote. He's one of the best promoters, the most understanding person in terms of kabudu kwa ma artist. So even if and I will tell you kuti sina kuzana ni Gabi kuti drama ni basi ndukaimba mweneko for free. And I'm not expecting anything. And I think so I can testify kuti Gabi ndamudziwa chifukwa cha munthu amene amatipanga ku manage Samuzulanga kuti amene andipangisa kuti tinidziwe Gabi. Koma kanthawi omwe ndamudziwa ndaona kuti ndi munthu ofuna kutukula malawi anzake. Munthu opanda jealous. Kwambiri. And si oimba to cafe komanso ali ndi anthu aina amene amatha kuagwira dzanja ntchito zimene amagwira. So ali ndi mtima uja kuti omvesesa kuti m'bale wangayo tati ndi wakumuzi akwena kugwiridwa dzanja motero. So kunoko ku South Africa ndi anthu ochepa amene ndinganene kuti and ifeso ndoti tinenenso kwa malawi kuti anthu amene wapushaso kwambiri kuti interview ndi ino iteke ndi Gabi. Before I remember tinankhulana last time amapempha nawo nditala musavutike for the sake kuti mwandimbira phone ndinu voice ya mwandu palibe vuto linali lonse itathokoza kwambiri ndio mova so tiperekeso uthenga ntuli kwa Gabi kuti timakunyadilani funa ntchito momwe mukupanga komanso ntchito momwe mukutukula anthu oimba aku Malawi simusankha kope kwambiri aliyense amene abwereyo mumampanga nthu
mumampanga ndithu mumampanga welcome and sinamvepo artist amene anabwera pa promotion ya Gabi kudandala pa chipongwe. I've never heard. Kumwe tinabwera ndi Spana anapita mokapanga perform, tinaliso ndi GYZ pano. After my interview tinapita ndakoma naye anacheza naye, so ndi munthu ofuna ndithu kuti anthu akumudzi tizikhana chifupi. So lisanatseke mwina pakuzokhala mawu ena amene okay mwina ndisana kupatseni mparo umenewo. Anthu akunja amene munagwira nawo ntchito foti nafunsa anthu amene munagwira nawo ntchito anthu akumalawi, anthu amene munagwira nawo ntchito anthu akunja ndi ndani? Okay, amene napanga nawo pali project imene napanga nawo is a vibration komano I think management yawo inapanga decide kuti isungi project yo komana I've worked inapanga nyimbo ndi I think nyimbo ziwiri with the band. Ndi paliso inaketi Manjul ali Mali ndi also ndi reggae artist. Pa ku Reunion Island inapanga di band amati timati Tegrat and the Roots Reggae band. It's a French band. The Komaso as performance I've performed in the antungadi Tiken Jaffa Koli waku Ivory Coast. Ndi panali mati Baobab band ya ku France. So I've worked ku Zambia so ndabwera so ntchito ndi awidala mati DJ mati Rocks. And ndapangana sufficient nyimbo. Ndithu those like exposure mene ndagwira nawo anthu ambiri kuti. So for now ndi manager uri mwina anthu akufuna kufikirani kuti asenyo ndotamona kuti adakalibe system kuti akupanga ndi contact ndi manager ori akuzokupanga ine kupanga manage career yanu for now. Kunena chilungamo from kuyambira career yangu kuyambira mpaka lero I've never had a manager. So I've never had a promoter. Kufikirani mapanga manage chicho seno. Chima mnapanga china chicho sondeka. Anthu akumadandaula kuti kukhala ndi manager akumalemera ndi manager kapena inu mudaona zimene zozo kusafuna ndi manager kukhala ndi manager. Komano muona kusakhala ndi manager kusudi kusimafuna kukhala ndi manager komano ndi moyo umene ndinakula nawo time ineyoyo sinanga anthu akamaona ngati ndine ndikuthekera kwina kuli konse palibe chifukwa choti ndi munthu nakandithandize komano kunena chilungamo anthu ofuna kundithandiza ndimafuna kwambiri in terms of kuti ena ndi marketing amazo kupanga marketing ineyo ndadi ku live performance kupanga nyimbozo sinalibe vuto kumapanga manage band kumaso kupanga manage career yanga zinazo zovuta so anthu amaona ngati kuti mwina ndimene anthu amandionera amata uyo ali nkuthekera sangafune chani manager sangafune promoter akozozipangira eka. For now munthu atakole munafuna akupanga ni contact akozokwisa ntchito njiranje kuti muna akupezeni. I think njiremena ngapange iniyo ngati mabenastudio. Yes. I think mumamaliza program iyi muika number yanu kuti in case anything amatha kukupezani iniyo mukhale njira kuti anthe kundipezerani pandi udziwa akhoza kundipeza mosavuta. Okay, amalawi ngati mukufuna mutakumana naye kapena kuti pali zina zake koma zikhale zinthu za serious asati ayi kungoti ayi mafuna ndingokupatsa limoni zikhale zinthu za serious. Ngati mulakhole mufuna kuyankhula naye sa Nyundo watipasa okay kuti mukhaza tipanga contact fa mabenastudio ma contact atu timayika always musimu kuti muzaona so mukhaza tipanga fe contact ndoti kuchokera pamene poti zave kuti mucho mukufuna ndi chani kenaka ndizakupangani kwa mwino wakeyo. Mawano okay tangu apatsani mafuna mutamuyankhula kwa artist amene upcoming yojeni munandikoza munanena kuti mu music mulibe wankulu mulibe wang'ono munthu amene akuyamba upcoming musician ndimawanja amene mungamulimbikitse na mungamuyankhule. Okay, choyamba ngati ukuyamba kuimba nyimbo ndikudziwa kuti pamakhala ma artist amene umawakonda koma chimodzi chimene usunga pange ndikumayimba mofananiza ndi artist amene umakondayo. Ngati ukuyamba kumene artist oyamba kumene ngati ma upcoming inoyo pangani create identity yanu mamvekedwe anu anyotisana na mvekedwe pena paliponse mukapanga zimene zimakhala kuti anthu akudziwani kuti artist uyu amaimba motel maona so aliyense amakhandi mina angapangire kachamba chakuti anthu amudziwe. Ndipasa an example ya malemu Vic Male anthu amandziwa ifo anali ndi akamaimba nyimbo za mazati hi ho ha kamene kachakati mwali kasicho kamene anthu akakamva kamatani kamakhala kuti
akuzota uwayimba ndi Vic Mali unaona. So ngati mukuyamba kumene pangani akhale ndi identity yanu mayimbidwe anu mwina ena osafanana ndi artist amene mmankondayo. For artist kunena chilungamo aliyense artist amakhandi oyimba amene akutani amamufira tinene choncho makono amamufira munthu uja. Nde usayimbe mino artist amene mafirayo koma upange create kuti ukhale paweka. Komanso china muzikhulupirire nokha. Wina sazakuze kuti hayi fani artist oyamba kumene nyimbo yako sutha kuimba. Muzikhulupirire nokha alisa ngati umayimba umadziwa kuti umayimba iwe zikhulupirire wekha kuti ine ndi oyimba. Wina sazakupange discourage kuti hayi wewe usayimbe zoimba zomwezo pitirizani kuimba muzimbaso ndi mphamvu ndithu. Be confident kuti iwe umayimba. Palibe oyimba wang'ono palibe oyimba wankulu tose oyimba aliyese tisize chimozimozi. Message kwa anthu amene aloyimba pano pamene ali ngati amazicha kuti ndi akuluakulu ma artist akalekale omwe ali papiki pano pakumalapo. Ndi message ina lonse kwa iwo. Okay, message yanga anzanga amene munakhazike pa music amene mazira akuluakulu. Tiyeni tipase mpata amene achinyamata amene akubwera. Atsogolereni. Akakupezani kuti mafuna muthenze nyimbo musayang'anire pansi auzeni alondolozeni zimene akufunazo. Fa chimene chitika kwambiri amakhala kuti ali ndi mantha kuti akupangeni approach fadini amati ndi mabig ma legend ine za legend izili mana mankhala kuti makuti komanso pena pake akamati celebrity ine simazenga ngati mmodzi mwa iwo imakhala kuti ndi anthu anangotidziwa kuti palibe speciality iliyonse kuti andi celebrity. So apaseni mpata achinyamatawa atsogolereni apuziseni ngati akuti luso lanu limafika pena pake alondoleni kuti ine munafika bwanji panipopo mwapange encourage kuti musakhale kungokumana nandi yonchi kungokuonani basi artist oyamba kumene wayang'ana pansi wakhota ya koma tsegulani makomo antima wanu ndi luso lanu apuziseni adzuseni kuti amapanga bwanji. That way ndi kuti industry yathu anthu kuti akula mayimbidwe komanso machitidwe. Okay, maono maliza tisanatseke mwina mkhokandi akukhosura akulu aja akanandifunsa yapa mafuna nditankhula kozakuza kuti kwa ma ndaza mbiri mali kuti inesi mawo maliza makhala ndi palibe mawo maliza. Okay, koma mwina china chacho mafuna mutayankhula through podcast imeneyi interview imeneyi chomwe mwina ine sinakufunseni. Okay, cho benenganene nchoti anthu ambiri amuna amafusa kuti sala nasiya kuimba kuti zikhala bwanji. Ine sinasiya kuimba I'm still kuimbabe. Only that kuti kuchoka kwa Malawi kubwera ku South Africa kuno kunapanga shift zina ndi zina kupena unakhagaze khanga kuti sindi active in music komanso ifa cha usaimba ma shows ndi mavuto amene makomana nawo kunoko zimene bangiza kuti munthu nisapezeke koma munthu ndilipo amene mundioneramo kuimbaso chimozimozi performance zabwino bwino. So anthu amene mafuza kuti kodi sala kuimbabe ndi kuimbabe ine nzasiya kuimba pokapoka anthu akazasiya kupanga ma speaker kapena nyimbo zikazasiya kumveka ku speaker zikazasiya kutuluka mu speaker paneza nani muzasiya so kuimba. Okay, itathokoza kwambiri chikulire ifa cha kubwera pa show pathu pa program yathu. Tathokoza kwambiri ambuya kudalitseni. Ino sakudalitseni tili oyembekeza kudikirira kuti nekatuluka royalty kutuluka. Okay, ndipo muri pa YouTube pa YouTube ndilipo mulipo. Okay, pa Facebook also ndilipo. Okay, YouTube channel yanu ndi jani zinake la mwene ndani kuti mukamapangaso apa ndi kuti tani muikaso. Okay, bwana ndiga link ya Facebook ya mini ya Facebook ya zonse Facebook komanso YouTube so. Okay, ndoti tiga malinki ma website kuti mina for in case kuti muna mufuna muntsati kwa nama 2000 amene simukudziwa kuti mbuyo muifeti na njoya moti manjoya mora ndi sound. Komanso nesi ndiyo kwa ma 2000 ndizo. Ineso na ma 2000 sina ngandira pompa no simese khabo. 2000 ndoso yakupeza ino ya ndibeza nesi ndibalo nesi kwa ma 2000 nangati kona ngati wa mafu sinafusa ruri zaka ndi zingati ende zaka zambiri ama tingo zozuri zambiri. 2026 I'll be turning 50. Yes, 50. Yo, but you don't look 50. You look like you are still on 30. You know what? That's secret in as many super many people the secret life secret is living healthy, eating healthy, and praying every day. Fresh. Enjije wasu kuti kukuja zamagulu mwe bwino kuzisamalira komanso kupemphera kwambiri. Zamuzima mpangisa mtu lazoneka
young ngati Ngati mufuna ngati kuone muli ngati- ma 20s ngati muli ma 30s Nanga- mwenso you are close to 50 ya nangani ndikuoneka inu magazi ati ndilaka zinga ni magazi ngati ma 30 chakuti. haleluya alemekezeka mbu Okay, mmene ndimerekezera ndi mlendo wathu tathokoza kwambiri chifukwa chomwe munali mmene kumvetsera ndi kuonera ma program athu ndipo tikhati kubweretsa alendo osiyanasiyana. Lero tinali ndi Sale Nyundo kumudziwa komanso anthu ena amene mafunsa kuti ayi Sale Nyundo anatha koma akuyankhani kuti ayisanathe koma anali kaye pa relax panopa akupitirizabe ku ntchito yake ngati ifoti imene ndimayitanidwe kwa iwo ndi calling yoti singathe yayi. So ndimene zimene tinakubweretserani tsiku la lero. Tathokoza kwambiri chifukwa chokhala pamenepo kumvetsera ndipo khani pamenepo mpaka titakubweretseraniso mlendo wina. Tathokoza kwambiri tili pano chifukwa cha inu. Shalom mpaka so tsiku lina tizaza kumana zikomo mwakomanonse. I
Nothing